Acha dada, nini bumung twma hwnjak? Ani bumung wngkha Amrita Hari Jamatia. Amrita Hari Jamatia, bo parani wngkha? Trisa Bari. Trisa kamini. Trisa kami. Acha. To Trisa kamini wngwi nwng je bujak hinwi khnamani gas office o, Teliamura gas office o bujak hinwi khnamani, bo twmani twi bujak kisa chwngno kisa sai khwnadi, bo swba bo nono ba bukha. Kisa chwngno sai khwnadi. Ang wngkha riska twlangwi gas. Yani ki nwng riksa bo chalogo? Ang riska chalogo. Ang riska bai gas naga hin thangthani chok khe khai phaiwi ani oro phai khui rok phaila. Riksago na nono khui rok phai? Ano khui rok phaila. Ang bono khuya. Acha. Bo si bo kwlai dukho de ma kha ang bono, bo nailang le khe ani ang thangwi gas nani thang. Bo si phaiwi ungkulok twi phai ano khungni khungtha waisa bu bu phai kha pahari jat. Acha. Bo si boni pore kheno bono swkak yang twlang ha borok borok haima si police phaiwi hai si ano bu phaila pahari jat. Ang mungsa si saliya. Mane o je nono khui rok phainai bo phai bu phaila ha. Hwnkhe police bo phai bu phaila ha. Or jaga police rok phai bu phai phuru bui tei khe kwrwi de? Wansa rok tongo. Wansa man chini borok Tiprasa kwrwi. Chini Tiprasa masa ba kwrwi, borok borok mang si. Bo borok gas office, Teliamura gas office, bank under naki Koloirung Sishu Bihar? Sishu Bihar Koloirung. Acha, acha, acha. Hwnkhe bo si ang thaisa kok sal ha bono sir, ang to oinai khe ano tani buba hinwi tei si bahari jat bak bak hinwi ano bu. Police? Police. Police na TSR? Police. Acha. To police bwswk rok bang na koi jona? Borok pach jona ka. Pach jona phai si nono attack khai phaila ha. Wansa bo nono khaila ha, loge go police bo khaila ha. Yani ki chwng police no kisa phano asajaknai kwrwi kha. To chwng bujiga nang sinai. Chwng je asajaknai borok, bono bo si nono phai attack khai phai phigo. Yani ki Madhobari khaima ba hakini same condition nwng tini khaijak phikha nono saswng khe manwi. Yani ki Tiprasa aswk khe kwlwkjak kha. Chwng je asajaknai borok, hink chwng police, prosasoni bono asama se bo si nono attack khai phigo. To chwng swbano asanai. To nai nai di nwng je amo wngmani hospital bo nwng thangliya. Ha? Hai sable na? To nwng hospital bo thangliya, bo kwbwi kok. To thangkha hwnkhe o borok ni borok. Borok ni borok hwnkhe ba ang aro thangba ta manai ang hwnmani borok ta ano ta khainai ba. Borok ni borok ni police hwnkhe ano mungsa si khai wngnai borok. Yani ki borok ni doctor, borok ni police, borok ni prosason, borok ni sorkar wng tongha. Yani ki Bangladeshi illegal si sorkar chai tongmani bagwi ni ja kisu omtai khaijak tongo ha chwng. Bagwi ang hakhe buchigwi no ang thana thangliya. To nini Trisa pari, Trisa para ni je primary committee go bo nwng member kaisa tongwi tongo TPF ni wngwi. Bo bo kwbwi kok. Kwbwi kok. Thik ase, to nwng bono inform nwng swba swba no khai khe kisa chwngno share khai ni de. Nini primary committee ni secretary no nwng sa ha? Sala. Acha. Thik ase, do akong chwng nono samung nangphai khe nono khai phi phinai, chwng teisa jankari na phinai, nono swng phai phinai. Tei bo nwng jodi omo wng tongmani chwng bono twma khaima chwng bono ma nalainai, chwng news joto tong je jara nai tongnai, nugui tongnai, borok share khai thung. Chini Tiprasa, chini hago chwng nok phang twi si chwng bui bai tokjagwi bujagwi. Omthai khaijak tongmani nugui tongha, jara nugui tongnai share khaibai jadi, chini Tiprasa omthai khe satokjak tongsigo. Chini Tripura ni wngwi Teliamura committee, primary committee, Trisapara primary committee ni khoroksa TPF ni adong bujakmani. Tok chwng kaham khe manphli nukjak tongo, gorom gwnang Amrit Hari Jamatia bo bujakmani bagwi. Joto jara sihoi tongnai rok, nuhoi tongnai rok phaibai nai phijadi, jara swngani muchuk tongnai rok phai swng phai jathung hwnwi jotono koi mwrwk. Hambai.